buruk lasar hata diudah-udah sedarion kompe pasahatum nami ma songon ulus pamarai tomang buru nami alanitang yang nami atong tomata nomor 2 di bata sador haduka matugo-tugo di lobo ador hati tugo di horbo penggeng sor matua mamang boruku paihut-ihut pahopu sahat tu nomor nini sahat tu nomor nono asa naik puli di duluk nasi tapongan dung hupasahat tami ulosan na memboru mardabo-dabo ma dia mangburu nauli jala martaba-taba ma nang sinadongan musik. Giat dapat dihamu gajang ni umur gajang ni akapasamotan musik. Boy ulau ta mardalan dohok denggan jadi dihamu naburu nami di pasahat tami ma ulus si kacang rabu saya kacang uburuna udang apa pemuna saat tu namarini saat tu mono di pasu tu kamu naburu nami jadi di pasahat tami ulus on songotang yang nami tutuhan sayang giat ma ditabai aka pasu tuhamu naburu nami suang suni salu na tu pinopar muna sahak ni solo sahak tu botean tohomai di rodang di bulan di pasahat tami ulus on sai sahat matu panggabian pangkorasan di pasu tuha kamu musik. Oleh muka ulaun dina memuka rumah tangganya baru dia nakmu nang gawe hela nami boru nami nang gawe romo musik. Marula-kula kita madok mau lihat itu mata nomor 2 di bata martabadaba akalas ni rohani hita hupasahat tami amang boru ulos na hapal unoh gajang asa gajang barita gabe gajang barita horas jala hapal matangan di batabat mamasu iholay nami dohot iboto nami musik. Mau lihat ma dituhatta dilas dirohata sadarion martaba-taba tong pasu-pasu di tonga-tonga ni keluarga ni manurung songoni nang dihami hula-hula umani raja silau raja marhitaya mang boru na boru pasaton nami ulos na gajang say gajang mabarita horas gajang barita gabi marpangiduan martangyak kami tu di bata dung hupasahat tami ulos namion alai amang boru para hiti dutang yang nami to namat tabartua di bata tuhat tado anggona manggohi pasu-pasuna musik. Mau lihat raja nami pasang Ulus Trok Rabu Hatta Dabion Boy Barune Dilota Giat Ma pasu itu hatta natongtong madungan di basmulta asal kono mena gajangin na bodar jiwa ni sumbus jadi kita ngumum penaburu tongoni akta pinopper mulai hati tongoni ma musik.
ate mari Tuhan. Dilay nami do ito nami. Dison aro kubok kami ulos gajang rabu. On hurang mangulo si beda mudo lay do ito. Aku mangulo si kamu saya sungguh na Tuhan de batado. Jadi do orang matuturo soron si tua-tua. Sa mana solu sa tuwatian. Sa malay kuliling mangulu totong matutu di ramot Tuhan. Buti mak. Musik. Nahapal ulos setoro rabu. Asa gajang matong umur amang boru jala toro pinopar muna sugut. Songon hatani nama tua mana madok. Asa jongjong mani juluan manatap tutapahan. Saya dapok mana talului jala jupa na jelahan. Musik. Hubuak kami ulos tua amang boru molo tumpe songonon na buhu pasatan ulos tua amang boru las marohamuna ni patikon hujur jijolo ni tapian tu dia beha motong mangalaka amang boru disima dapotan parsaulian. Musik. Dilas ni rohatai rodohami hula-hula muna manik silau raja pasahat ton ulos molo tumpe songonon amang boru ulos na behu pasahat tami say asi marohan itu atapar dengan basa say diliam madihamu hahi pason nang akka pasamota hatani nama tua madau jongjong madi dijuluan manatap tutapahan say jupa mana ni juluan say dapok mana ni luan jala tarida na jelak lahan. Musik. Hula-hula muna manik silau raja pasahaton ulos holong amang boru molo tumpe songonon na buhu pasahat tami ulos tuhamu las marohamuna tuhat tama namangalian akka hasehaton do las ni roha dihita hatani nama tua nama dok hau gala-gala pazakitan ni sisakius manang tu dia pehang mula malaka Tuhan Yesus ma nama ngiring-iring. Musik. Di hari nauli na din ganon. Buy dengan ulot tradisyon terlumubi ulaw ni halang nami dok buru nami. Disor rohami saluh na hula-hula muna na siya jabi na sungai bahar. Doho na dong di palit bangon. Huwag kami ulos sitorok rabu. Ang giya martinangya mata di bata. Tuwari-ari na mangihut diliya makasilasin roha Tuhan mo saluh na. Dilo na tua-tua mang baru. Balitang mapagabi. Tumudal ho si kadua. Ari mo masudia mang baru nami gabi. Alaholo dah matong marsiololoan. Jadi ama parang nami pekam magodang dah bar tu sih. Matutu lam tiar salhuna akan atar parsita tujulan narion. Dia bang boru don aboru di bagas tekyon hubak kami son ulos herbang.
di na mangulosi badan muna. Yang ko na mangulosi to di muna amata na mertua di Bataro. Jadi hormat tuturo si tua-tua. Pinati ko tutur man ito pinetapian. Saya tu dia makeluarga ni abang borku dan borku mangalaka. Saya tu cima rapat persaulian. Satu botian. Naik pas satu nami uluson herbang otuha muna. Saat matutuhamu leleng mangulus saat tu parhorasa. Buti mak. Pasahaton ulos na gajang ito rabu. Badingon namin, pangiduan namin ito mataribata. Sayanggi amatong gajang umur muna. Torok manang pepara di hamu. Asa dongon hatan situ itu madonon. Pinatikon huzur main na ito pintabian. Tu dia mga kami jur. Saya tu si mga mangguray dapat parsaudian. Musik. Asalas marohamuna jalalas dorohan ame mereka mula dinggedo marcololo kamu akan namarronga tubuh dulaon ni buru nami doho helanami anak komuna alania sason dok ni situ tua ma dohonon nami menis tabatua ma ina parlinggoman si borok debatado nomor tua luhut nama hita sudah di parorot musik. Jalara jitu hamu mangurupi tulang muna. Disialani rohame pasahaton ulos holong. Akapinopar payuti utamu asa songon tua ma dohonon nami pinatuko kudur ma tuto pinitapian tu dia pe hamu mengalak kami jur tu si matotong dapo parsaulian. Thank you.
loza hamu teh magkuba si ulaunon. Di bagasa sadarion roha suhuton mangalea pangkargahat tuhamu na dua melalui kami Dihamu amang boru. Dicon hubok kami ima ulos herbang. Ulos si Gajang Rabu. Sa Gajang matutu berita gabe, Gajang berita horas. Digon nami sa keluarga muna amang boru dan borunan. Pinato ko turu matutong tuto ito tepian. Tudia mau mangalaka saya tu cima rapotan persaulian. Musik. Manurung di Sondro dohami pengurus Manik Silauraja Palembang nang pasahaton ulus na Gajang ulus si Torok Rabu asa Gajang mawur muna songon ni Torok Marpinopar asa songon hatan na tua madahunon nami sa disolu mana sa tu botean sa mahamuliling mangolu sa tu panggabean sa tu perhorasan musik. Marga manurung ido ale dapotan pasu-pasu dohamu pos roha diakan nanura tangan muna pikiran muna dilehon hamu partikian muna pos roha taban di batado aka pasu-pasu tujuh lanon alani amang boru tangyang nami tua mata debata songon hatanina tua ma bulung martapu bulung marsila suma debata ma tutu madongani hamu huhut dipagok ma pasu-pasuna saluhut nai tutu ikon rabdo tudolok rabdo tutoruan asa dono nami matutu tinapu bulung sebagading didolok ni pangringan pos rohanami dihamu raja nemang boru nami nasada dohamu raja manurung molotok-tok kamu marsi pairing-iringan asa sa masolu sa matubotean sa matu hamu parhorasan nang panggabian uhud ma didongani Tuhan om mahata nami simpel tepat dohot padat alani parmusik hu pangido hami baringin sabatonga Gabe. spesial don pangido ni nasida tinggal mabe kamu. Manik Silauraja na adong di Palembangon dohot marlas ni roha dilas ni rohatay rodohami pasahaton ulos asa asimat tong rohani tuhat ta debata
Say di pasarhon madamena. Tuhamu ima naung majalo pasu-pasu pardongan saripeon si anjoro ni tuhatay ima na niluhon ni amata pastor. Ahatan ni Tuhan ni marhite hatan ni naposona Bapak Pastor. Ingot tamu may. Hatan ni Tuhan ni mabuak kamu di bagas rumah tangga muna. Jalai mabaik kamu na. Songon pundasi, manang tembok, jalan atap, asa gabi, keluarga na berbahagia hamu sogot. Di jolo ni Raja Manurung, dohot manik. Talungoy mima di jolo ni Tuhata. Di tiak gope adong dohata ni nama tua nama dok. Asa marura mahamu tututoro. Mardak atau siamo marating tuhabirang marbulong tugijang. Jala marana marburu mahamu sugot. Dongamu mana may sahat tuna sa rumah tua. Molo ulos holong na boy hupasahat tami. Mangulos ibadah muna may. Amata de batama na manggohi pasu-pasuna. Molo hami na tua-tua muna di palabang mengucapkan selamat menempuh hidup baru. Tuhan Yesus memberkati. Upasahat tayo ma Tuhamu dongat tubuh nami sian Sungai Bahar. Pasatan. Hidup. Nah, tongorong. Jadi mulai ate matutudi Tuhan, mulai ate matong nang di perpungat tadi bagasan sadarion. Alanung nganang marujung be di ulot tadi bagas sadarion, totong dohi tadi bagasan hasehaton, dolas nero nasihat Tuhan. Jumulo tutuduh non nami di ito nami do di lain nami. Ima namat jalo pamas-masuan perbogason sian huriai. Ito dohot lae ditangyang nami hula-hula muna. Sanggia matutu keluarga na berbahagia hamu tujulan nyarion. Terlumubi keluarga na takut akan Tuhan. Ima baik kamu pundasi muna. Dina patung jokon keluarga hamu tujulan nyari. Nang songon idi hamu keluarga ni amang boru nami. Keluarga manurung saluhuna. Uberek kami tung masayret taru hamu. Udapot kami di Palembang. Mulai ate matutudi Tuhan disadani rohamu nai. Sanggia matujulan ni hari lam tu sadana rohamuna salu na keluarga manurung na adong di huta Palembang. Tuan mana mangaramoti hamuna saluhuna. Nang songon di keluarga ni udah niba oputire sia manik. Udah do nang udah takas do di bereko ima paparan ni kita na marata na rosiat Jambi. Jadi di Tikyon mengata adopi be ima pemberkatan nikah mana boru dot helamang na ito do lain nami di bagasya Tikyon. Tamaro hita mat muliat itu tuata pertiga basay. Ala tiur jelatiar sude ulaw no. Sanggia matutu keluarga ni lae dohot ito on. Gabi keluarga situ ruo non. Gabi kibangga matutu di hamuna keluarga Upu Teresia. Di keluarga Upu Teresia sesuai dohot nate sepakati ang do ditapatu pa anggaran molo pa muriboru jali di Tikyon neng pasaton nami mau hamuna Mauliate ma di hita saluhutna mauliate nang di Tuhan sehat kita sahatun nabotario berjalan lancar semua acara kita sampai pada saat ini saling melengkapi ya saling menyayangi. Kalau dia nggak tahu masak, jangan pulang ke rumah Namboru ya. Nggak enak mah masakan parumainmu, jangan gitu ya deh. Ajari dia masak. Kalau nggak tahu kau masak, sama-sama belajar kalian. Dari TikTok, dari Google banyak pelajarannya. Jadi di sini juga ada hadiah untuk kalian dari kami ya deh. Jangan lihat dari besarnya, jangan lihat dari harganya. Tapi lihatlah ketulusan, keikhlasan dan cinta kami untuk kalian ya. Selamat ya dek, selamat berbahagia. Jam 5 na batas ni Sun.
Mulai ate ma di Tuhan tiba ma saatna tikina dihami itom do lem laiku na yang pasaton ulus Tuhamuna na dua unang bereng gajang ni uluson sono pe uluson ba pasu-pasu ima ingot tamu na tangyang nami ma ingot tamu tutuhani asa degan rumah tanggamu. Dang pala gudang kami madok kata khusus naau. Ingot ma mulai hita borhak nakin sia jabu tu gereja ngagudang be laiku do itoku akapuda na dipasahat tuhamuna ingot mai. Hormat maho tu layon, laikon. Khususna di jolo na torop. Unang coba-coba apalagi di berek kami ditokar ho hatana. Maila hami marga manik. Molo di jolo hami malang di luna na torop pala ditokar ho hatani layon. Apalagi molo mardongan murko tu layon. Da asetadaho buru ni raja itoku da songsongoni tunaburu simatuam burjuho. Molo adong masalam unang pola mangadu-adu tu hami. Ndak perlu. Ya? Molo dang sanggup po mangadu-adu tu simatuam aduan matu tu Tuhan. Bunda Maria apa katanya? Tuhan jadilah padaku menurut perkataanmu. Inna dokan? Molo-olo kamu marasi molo Lumiris obun asimoro anak dihamuriris borupe tarik hotor-hotor buluguri mar geser-geser pasu-pasu di Tuhan saya tubuh mak anak di kamu nagabe pastor boru susten sahat-sahat di Solo sangat tupang gaya satu negara tohomai di rondang gitulah di pasangan kami ulus ganjang sitoror hapon saya sahat makamu tupang gabian tupar horasan di ramoti Tuhan amang par musik Gabi ama. silau raja ima Gabi ama, gabi. Siap. Grup. Luar biasa Silau Raja. Palembang. Iya, Palembang dengan siapa dong? Siap buka, siap mula-mula, siap mula jadi. Iyo yani dolok natiko, dolok pusuk buiti. Iro hutan aulina di luar samosiri. Hatu buan mio puina namar tua opumi Silau Raja. Pai lima opumi Silau Raja namar halaki. Siap bulan mio puina namar sahala guru tete abulani. Raja Uji Siahan Raja Nasatiani. Seribu raja paiduan kumpulan apa itu lupai obat segala raja dua yang perihita saluta pinopar niopui oku Silau Raja malau manika parita dohot gurningi tinggal di Samosi di Toba di Dairi di Barus nang penis balubuna itahe nai pangarato ape sai horas masude sudeita horas namar hamarang iho horas di boru nang di bere horas nang di bere horas hita sasude asa totok kita bersama salah masih holongan asa saya horas salah gawe saya diramoti Tuhani luar biasa Silau Rajon. Ada umur segala salip
jadi Iro beani dolo hatiku dolo kusuku hiti Iro hutan aurina di luar samo siri Atu buan iyo kuida atua okulisi Silaru raja Pai mangatong silaru raja Namarahangi Siapuran iyo kuida masahala Tungete abulani Raja Uti Sihan Raja Nasatiani Seribu Raja Pai dua ribu bulan Pai tolong Pai obat Segala Raja Dumaing Pihita Sahuna Inopan Yokui Oku Silau Raja Malau Marita Parita Dohot Kurnini Naginggal di Samosir, di Tola di Dai, di Barus Penang selalu punai tahe. Nadi Pangarato ape, saya horas masude. Horas namarha marangi, horas di bonan di bere, horas manang di bebere, horas di lasante. Kotok kita masaran Jala masih Horas namar harangi Horas di bawah di bere Horas nanti bebere Horas di hita sude Kotok kita masaran Masih horas Asa saya jalan Oh, itu hari Ulang Pulsa Hiro alasan saya musik tunggu nangong Sai toki motoku, salelen golu, kukurumiho. Iro asalhu, sai toki motoku, salelen golu, kukurumiho. Iro musoki, warneke aku halu mati. Lokisi hansa, bawa darah kemenahan, yoromi. Lokisi hansa, mengenang aku, darah kemenahan. Pasona con golu, cucinaro. Dai overlodu, dia kasih soli. Pasona con golu, cucinaro. Tolo maruta, usai golu tu sairi makan. Aku pakai kuri sita ngomong, di sini aku sairi makan. Aku pakai kuri sita ngomong, di sini aku sairi makan. Langsung ke Cibalungun, tolu sahudulan.
luar kota. Kubalani Robusi ada di dekat Sapami, lebih banyak tahu bulan buat kita. Toko dengan pagi Betty Robe amat analisi hondo Robe amat dapat toko dengan pagi dohe Betty Robe amat dapat toko masih lama nostalgia. Luar biasa si Laura Jo. Nomor sarado dia Wito. Oke punya roh rahasia. Penampilan
diamu wasu bolon su parana sosongoni su parboru donga tubuh nami saya Sungai Bahar. Di Sorodo kami ima siap pungwata silau raja manik silau raja nadong di luar Palembang. Ima nari marnasi roha ita di Bartikianon di Sadarion. Ima nama jalo pasu-pasu parbogasan. Ima yana kota di Joloni tuata. Jadi di Sorodo kami siap punguan, imana lau pasaton, ulus nagajang si toro rambut. Saya si marwato tuata tuha musu, para anak sosongoni su parboru. Saya tujolo ni arion, gajang mabarita gabe, gajang mabarita oras tuamu, salut na tudua suton. Ini mah kapasu-pasu na tu saya tuata, tu hamusu bolon. Asal dono nami masongon di si dua-dua. Ador haluba matong-tong di lombu. Ador hati-hati matong-tong di lombu. Nang saur matua mamu paring giring-giring paupu. Satu marnini sa matu matu tu. Untuk pengantin. Boru kami doa kami di sini datang dari Punguan Manik Silau Raja mengucapkan turut berbahagia, turut bersukacita buat kalian membuka rumah tangga baru. Semoga Tuhan selalu memberkati rumah tangga kalian. Song-songan ini pedi pampunguan pasatun urus na gajang tuamu, saya gajang umur mamu. Saya torop ma pinopar muna tujolo ni arion. Asa donon sina tua-tua naman donon nami. Asa dakkan ni arirang matu tutoro di pagonggoman. Badan muna solo sirang ton di muna ima hot mai mati gonggoman. Tubuhan lala matu buat sikor di dolo berdua. Tubuhan anak, tubuh boru mamu, donga muna mai saur matua. Sasa di solo masa satu rondang di bulan. Saya sama mulai yang mangolu. Saya di pasu-pasu butua ma rumah tangga muna. Dia mau par musik nami. Ya, bang. Baik mana bang. Ito nami Opu Firman Boru. Mau lihat di undangan muna nunga rohami hula-hulam nalaw mandapoton pesta naulion. Saya sehat maho itu tujoluanon. Di BG kami agak kurang sehat selamaon. Alai dung pestaon sehat ada itu dah sehat. Sehat permudu-mudu aka pinopar. Mau lihat temadiho. Di Suhut Parboru. Suhut Parboru. Oke. Gabi raja nami. Ngajong-jong behami di son. Mau lihat langsung masongon pandokon ni si tua-tua. Tio aik ni sumur. Ganjang aik di bondar. Si ganjang umur mahamuna. Si godak pinopar. Dongamuna saur matua. Joluanon. Untuk pengantin. Kepada Ignatius Hendro Manurung. Dan juga kepada Sisilia Mutiara Boru Manik. Pasti kenal aku. Iya. Selamat untuk kalian dan sudah banyak nasihat dalam berkeluarga. Kalian sudah pada sarjana, tinggal aplikasi dalam keluarga. Maka si tua-tua mandok. Dakkan yarirang peak di tongani onan.
Badamuna mas orasidang nasirang tondimuma masih gonggoman. Matutu. Artinya saling menguatkan. Oleh sebab itu Tuhan memberkati. Dihamu parmusik nami siapa kamu lagu Aek si Bulbulo. Mau lihat emang. Ido, musik na mulai barenget. Dengan sauti naman nono. Jadi dihamu nasional, bagaimana dibakar? Enggak pernah dua saya pasangan juga dia anak kota, membuka pasar itu dua saya dia mau di mana jalan masuk. Soalnya mana dia mulai? Soalnya di botoku harus sempat. Itu ulang kehomoan. Mana ada kata? Dia dua Aduan naik pada hari minggu. Bisa dulu dunia natape hidup. Jadi di mana saya ada di kota naik untuk hari pertama pakai dulu keluarga. Di mana pengantin baru. Untuk anak kami yang baru membuka rumah yang baru. Doa kami kepada Tuhan, kiranya Tuhan memberkati keluarga yang baru dibentuk. Diberikan kiranya berkat yang limpah. Jangan niat, soalnya dong isi tua mah dorokku. Kaki mainnya jalur dari kerja. Tuhan anak mahmu partai jalan uang seorang guru namora jalan bareng. Dan kamu kan musnah nih, musnah cai-cai. Pasal kami uros solong naik. Boleh ada? Siapa Tuhan apa iluar, Tuhan so manipili. Vai tolu nagaori Siva tuta tai nau kabeloi Se poi nagashi o pagi Tolu matai sarama borunai
jutari. Sima juta tayo ng gabi, serodu raga suotangi. Kolumanak na isa magurunay, mardaw cokoku tabu. Saluhutna di sodo rodo hami sian hula-hula nak majae Raja Sitanggang Parna. Alana di sod dohot dodong at tubuh nami na sian Sungai Bahar. Asa parjolo ma upasat tami hatau tu nasida. Gabe majalah horas di tasudi. Molo di pasutami sian nakining bagak kiabe jala tu pasudi ulau non. Jalani rodo tong hami. Ma dapat to namu naburu. Nah, itu dohot bere. Jadi ya sa Jadi saya lasmaro hamu majalo paronami tu julumu ba malate ma. Jadi setabi lulun di persengapan. Besok kami di gokoduk juju munamo ngamar tapak kami hula-hula naposo si tanggang. Terlumuwi dong atibuk kuna dong di son. Pinoparnya putus serencana paton rasa si tipak. Si tanggang galing kemani huruf. Dok si dauruk. Dihamu suhut parburu. Abang buru nami marga manik. Mulai mata pasak di Tuhan ini disaluk na dingga basana. Na mangiring saluk na ulata dan sian nama muhai sahat tu botario merdala duk dinggan. Asa jupang mahatanin nama Tuhan dapat dok kau balitang mapagabi tu madal hostaduan. Arimu na magabi na mardongat tu ala takas de berek kami hamu mars paluluan. Diso buru jongjong na hame hula-hula muna na poso. Tarlumubi audisor. Ketua Parna nadong di Indonesia. Nakita kasdo di Johor protokol muna nakipan na didayo ini. Elerak sahat. HP 42 mahita na punguan Parna. Dagion naman nokwaw. Ale dang pala nang salpo-salpo ma alam hati na batu madokon siburu puas siburu bakara. Molodong puas do makamara. Rasong ni do ada horizon. Bawa benon sedapot suluk di nanaro. Jadi di sana mang naburu. Adong do tapatupa anggaran ni pungwata. Sian pungwata kita do nama bain, kita do nama jalo. Asa jupang mahatani batu madokot titin natin pa gulang bus parau na. Otik sesuai na di patupa pungwata saya tuhata ma namang goki pas-pasuna. Suang songoni di sok kami non siap punguan. Doang punguan muna dong sian Sungai Bahar. Langsung mai pasat tami ulus nami di son. Asa sahak nauli saat nadinggan tupau ni mata nomor 2 de bata. Tarlumuwi di penganten si Muti. Berengau tulang mon. Ada tulangmu Sungai Bahar. Asa jupang mahatani matuan madokon khusus kon. Bere, kampu ada 2. Nadi uti na hirang, mari si gadong sa Papua. Badan muna sejadi sirang sahat matong tuna saur madua. Tubuh matam bisu ditorun di pinasa. Tubuh madihamu anak na bisuk. Jala boru nauli biasa. Horbo di sebulan lama japal tu balian. Saya malupa matong tuat dihamuna. Saya dapat mandali luluan. So ni mahata siya kami. Doang sa pungambu Parna na adong di Sungai Bahar Indonesia. Hatau ko patako dong atubuk kuna dong di Palembang. Jadi dono nami do tuhamu lae nang songoni boto nami. Songon hatani na tu dono nami hausi martulu ditobak ni panaparan. Saha mahamu leleng mangulu dihaliangi akka peparan. Ador haduka tugu-tugu ni lobu ador hiti tugu-tugu ni orbo. Nang sormatua mahamu dinalapa iring-iring pahupu saat tu namar nini saat tu namar nono. Jadi di pengantin saat tabi dihamu ate tulang na poso. Au na ipupus ni marga manurung daw. Jadi itulah kudo manurung.
Molo tumpe, ulo si hamu. Au mangido maaf ate, satabi 10 jari-jari par 10 saya si majujung ate. Ruduk nieme do gabena. Ate, tulang na posok. Asa dono namin masok an hatan ina tua-tua tu hamuna. Dakan yang peak di tongan onan. Pardonga sari pemuna na soja disirang to di saya to di muna marsi gonggoman. Asa merdaka ma Kamu situlan. Saat ini solo masa tu bicara di matahari. Pasaton nami ama ulo solong si gajang rabuon. Saat mahamu na 2 leleng mangulu. Jala diring-iring Tuhan ganibari. Ima tu tomang. Oh, lagu Nayamba to nih mabahin kamu. Gabi aman. Pada di raja Nayamba iya kami pernah di Maroha baik kadeka Iki apa hepes na pernah dari saya naso jari masih lihat pernah di Maroha baik kadeka di Maroha baik kadeka Naya pato, kairo marna, sino karirera, sino karirera, Naya pato, kairo marna, sino karirera, sino karirera, Marsiolia. Ay lauma, tusi malumut karnai, saragi hotna, isi marga. Labu sema, tugano karo karnai, ibahema, isi marga diti. Ay horo, tugano patpan karnai, ibahema, baduare. Labu sema, katu selatan karnai, ibahema, isi dari bute. Dari agora, anipar. Tungan sojari Marsiolia Sari agora anak ipara Tungan sojari Marsiolia Jadi ope dihamu harus tutup bolo namang buru nami. Do na Gabi. buru do ibo to niba. Dong kuda kini to niba kan. Sotong daw ito. Jadi buah hita medok kata buah do. Siya kan naudo perjolo mang perjambi majo. Siya na mo perjolo all. Para musik nami. Asal na yung mangulo si mahami baik kamu na musik nami musik situ morangi. Tahu dia, Namang Mak. kali. Adong kuno pagitari na. Gabi, Kailan Mak. ma ade. Tahu Sotong dia. salah. Musik situ morangi. Naui. Jadi dia mangboru namin na boru. Mau dati ma puji Tuhan ma. Ala nang dingka dulo no ni beri kami senarian satu senari. Ope do rakun yan. Ala 2 kami naroon. Adong ma hula-hula na marhamaranggi. Adong bona tulang. Jenor aku bang olyo siya kami horas jala gabi ma. Sesa matunaw dito na din kan akadiulat ta soni nang di akan masa-masa nang depan dope. Sero mak ari na uli na rin na din katuhi ta sudi. Soni mahatas siya nao. Dodor pasama tu perjambi. Oh perjambi namon. Horas horas itu. Sebetulnya gudang dunia kata leh bereng jam agulap. Ropi auto jambi tu sungai bar mado hata dah. Jadi horas mati Tuhan, horas dihita. Soni dok kena tua-tua. Balitang mapagabe tumadak ko si taduan. Ari muna managabe lek kuda itokku alanung ngamar si Paululuan. Matutu. Doho ito. Ate, las maruhami to dah. Alana mangidaro aktuon. Saya sahab maita hubang gabi anu parhorasan. Ate, pengantin. Ya.
Namanya saya lupa, tapi orangnya saya kenal. Jadilah ibu yang baik pada suami. Jadilah suami yang sayang kepada istri ya. Sonatan itu tua. Pitu korni hari, 10 korni bulan. Tubuh madiamu anak nama Alobasari. Dot boru na boy pangaluluan. Kau lihat ya mah, hatanya tetap ban. Jadi, saote kate, betul baik. Jadi, edo tutu dia mang boru nami oputere, song-songoni di iboto nami opurapail. Ito, molo pesongono kami sahali haroroan. Kami situ morang sipituama, sadado kami di luar ni portibio ni tora, sadado kami molo sadaro rope kami. Jadi do, si dohono kutu amang boruku do ibotokku. Hatani na tuatuai do si tuatuai. Ator halukka may napatogu-togu lopu, ator hatiti patogu-togu horpo. Nang may batok amang boruku sa rumah tua. Pairing-iri pahopu, atong saat may itu namar nini namar nono. Jadi, di pahopu nami. Ini opung dari situ orang ya, boda tulang. Pesan. Jangan ada dusta di antara kalian dua. Apabila tidak ada dusta, berarti kalian bukan dua lagi, sudah satu seperti yang dikatakan pastor tadi. Amin. Amin. Jadi dohorok kuma saya di situ tua, asal lomak main di sini juang lomak sopola binabawan. Manang tu dia beba pun kami mangalaka, saya tu sima ada pota persaulian. Jadi songon ima. Ini semua. Mata di bata ala holeng rohana tong buih tahi pas sa wa palatikyon. Jadi las rohanami songon di las rohamunei
nga nakin tapataru ima pahupunami beranami hu tongan ibagas huria manjalo pasu-pasu persepeon sian Tuhani marhite na posona. Jadi las tong rohanami. Jadi dohanami huang boru na boru. Say torok mari uruma amang borukku na borukku. Songon hatan na tutua dohanami anu harukan na tutuwi lepu haru titi na tutuwi horbo. Peng sarmatua ma na borukku dohan borukku. Sahu warna nini sahu ramar nono. Jadi nang di pahupunami na dua nang manjalo pasu-pasu parserepion sen Tuhani on sen Tuhani do anggo sen pelayani perantara di. Jadi hati-hati karena janji suci pernikahan telah diucapkan, dua menjadi satu, tidak boleh bercerai kecuali cerai mati. Jadi saya kira lebih pintar lagi karena kalian sebagai pengajar lebih tahu yang seperti yang dikatakan pastor tadi ataupun Romo tadi, bagaimana cara menghargai, cara menghormati. Jadi saya kira lebih tahu. Jadi kami ucapkan selamat berbahagia. Songon hatan na tutur nami tuan lalak na tuan sikoru di Purbatua. Tuan anak mahamu tuan boru dengan rumah saat tua. Tempat di sepinggan na di tapongan. Video pihamu tinggal musi mahamu dapat pangomuan. Jadi sulunya sa uburtian sa utigaras jali dondang di bulan. Dungu pasak hame non ulos sitor rabon saat mahamu parhorasan panggabean jala di pasu-pasu Tuhan. Masakna itabahi dengan tunai sian Palembang. Mau lihat singkat padat. Satabi di tolang nami madurung. Olang odo buru maupun nami yang hamu tolang nami do. Jadi di hamu ambang buru nami. Sahasan isulu mas satu potato hodorong di bulan. Pasah tor nami muluson sahama tu panggil satu pahorasan. Par musik nami. Alang rumah kami malam mulus. Pakau melagu dalam Yesus kita bersaudara. Amin. Dalam Yesus kita dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus ada sukacita. Dalam Yesus ada sukacita. Dalam Yesus ada sukacita. Sekarang Yesus ada sukacita. Yesusi, hamu sudah digemai, salah rohat tuhan toki, seorang diki, tujuan Yesus Tuhaki, kau tidak mengajar yang karban marlas di rohan, seorang diki, tujuan Yesus Tuhaki. Parjolo sahali mahita madok mauliate hutuhan disiala diiring-iring kita di bagasak kahipason di bagasa sederion ima namarulaulas ni roha berek kudot bebere bawa di son. Jadi songoni manang di besak doh edak kuate mauliate mai Tuhan tungin amalas ni roha berek kamu na pang salilingon marsahit besan doh edak kuison. Ape sahat tu sederion diulaon ni beberekon sehat tamu hubereng besan natuari torito mutomo hami sangat-sangat las rohak kuate. Jadi pasti asirohan Tuhan gajang mau murni besan hanodo eda hujulon narion nunga las roham nunga be hot
ibeberekku siap pudanon. Jadi dia peso kota duaan, asa rumah tua hobesan. Asa rumah tua do eda, pastilah serohamat Dia gajang mau murmuna, sehat-sehat, sampai hunamar goan non pinoparni beberekku siap pudanon. Ate, tung songoni pe, sawati hataku, narohan ami siap badung, iulomon, las marohamat do besan, do edeson. Mau lihat ma, songoni ma saat ni hataku sawotik, di besakku do edak kote. Songoni ma nang di beberekku pengantin. Saderio marula ko bere. Bisa ledang ibu tuh hoi dia nak tulang mok kan? Nah, ya binoto do ho bere karejo. Alai sasahali tik libur pajang Natal. Adong do waktum kan? Oh mardeleni hubedung. Asai boto ho. Nai dia nak tulang mok kan? Nah, jadi songoni ma diare saderio tutu marlas ni roh mahita. Dinaung dapat to rokan itu di mate. Jadi burju-burju mah hobere. Jangan anak buru beho, unga be rumah tangga. Beda nama sonari. Hato nama ho bangun, mabaik kopi ni suami. Kan ido. Nah, ase tada ho buru ni raja burju mah ho. Burju terutama marsima tua dah. Keluarga sian si manurung, terutama marga sian si matuam si manurung burju ho dainang, ase tada ho buru ni raja. Dah tung doa kabarek ko sudah ison adong ison bapak tere ro tulang na badung tangis sa seniroha di kan nah ima tong do las roha las maroha tahano kujulan nyarion sehat mahita saluhu nate nang diberek ko sa otik nai say asi marohani Tuhan say dapot na dienggam mahamuna kujulan nyarion nate terdapot maho dapat mau ngada ase las rohani makmi isongoni masa otik hata sian nat tulang siap badung da maliate ma. Jadi noeng sian Jambi mah. Jadi mulai tema atas waktu na diberikan. Tak pola gajang si hatonoku tarlu mobi tu amang boru dok naburu nami ngaro hami amang boru dot naburu sian Sungai Bahar pasaton anggaran dasar dohot si palas roha. Molotum otik pe nahami naro nang pola buah bayu nong amang boru di semua ulosna somma borosna dot somma dekina. Jadi mulai hati madina boru dot amang boru saya sehat ma amang boru dot naboru tujulan yaron tarlemu itu pengantin. Ada satu pesan buat pengantin muda dari opung kita berpesan mencintai orang yang sebelum kamu nikahi itu gampang, tapi mencintai orang yang setelah kamu menikahi sampai akhir hayatmu itu sangat sulit. Jadi belajarlah mencintai orang yang sudah kamu nikahi. Mulai hati. Mulai ate, abang tua, noeng pe sian tulang suhut siap paling bangun. Mulai ate ma tutuata, mulai ate ma tuhamu amang boru dok naboru nang magoko dok majohami, ima tulang suhut muna nadong di Palembang. Mulai ate gorang madihamu di ngatamu dohami tulang muna si marmata di Palembang. Kepada pengantin selamat berbahagia dan selamat menempuh hidup baru. Mulai ate, jadi pulih kami ate. Jadi di Hamuna, abang boru, Raja Marga Manik, di Sorrodo kami hula-hula muna, Raja Marga Simarmata. Nadoho dohami marlas ni roha di pasu-pasu perbugasan ni berenami di Sadarion. Jadi ope dokonon naima tuhamuna. Amang buru lae itu jadi song kata nda tu ngoron nami atur haduk kama togu lobu atur hadidi togu ni horbo penggeng sorma dua mahamuna lae itu peiring-iring patugu popo satu nomor nini satu nomor nono matutu jadi hupasata mison tu amang buruku mani kate nakin songon nadong na kurang sikop pula lah alana tiki pasahaton panadayon basa dang adong lay di pasahat tu hula-hula naruhaku say lewadi ay nasoporludo na ing berekom martulang naruhaku de alay nang pulaway jadi kolak korek si mayate amang guru jadi di ho bereku jadi torok do kami di tulang muda bibere
Jadi roho tu jauh nami teh di balik bangon, songoy nang inang muda-muda, godang do torok do hita i balik bangon. Nah, jadi songo kata indah tu mah, sebelumnya kami ucapkan selamat menempuh hidup baru, selamat berbahagia ya bebere ya. Tuhan memberkati kalian selalu, dikaruniai kalian anak laki-laki, anak perempuan, murah rezeki dan berlimpah rezeki. Songo kata indah tu madon nami bitang mana rumeris tuho pun na somorok toho di rotang ni bulan. Saya itu madihamu anak naris jala boru na torok jala sude di pasu-pasu Tuhan. Matutu. Jadi tubuh malata tubuh sikoro di dolok purbatua. Saya itu buat anak ma ibeberekku tubuh anak tio boru sedongan muna saya rumah dua. Matutu. Jadi sa ni solo ma sa tubutean huba sa tayo ma ulos nami ulos na Gajang Rabu saya sahap mahamuna te bere sahat tu banggabian jala di pasu-pasu Tuhan. Matutu. Jadi diamu amang permusik nami naing Roma kami tulang doh hula-hula mangulosi pahop punami doh bere nami bedawang mojo Ede Arbab isabung mo masih non Parigaban dari Jakarta ate. Haleluya, sepuji aku Tuhan, sangat fokus warnai. Selalu akau ring-ring, pakai aku bain pujian nauri. Oh, pakai aku masarure, rap dohot aku, mardohat ora, ora dohot parhina loa, ende honokku Tuhan tai. Pariban dari Jakarta. Hitam manis kulitku
Tetaplah di sini karena ku renungkan lagu ini. Ku harap suatu saat nanti cinta pergi. Tetaplah di sini. Dengarkanlah suara hati tanda cinta suciku ini. Ayo musik lah. Walau ragu melanda, ku beranikan saja. Ku coba tanya nama, tinggalmu di mana? Kau balas dengan tawa, senyum dan canda. Namamu Mona, Pariwan dari kota Jakarta. Aku sangka dan tak kuduga bertemu denganmu di sini. Atulang do tumamuru. Punani sila bunga dalam guru dibangun guru sikirin. Jadi sekali waktu kita berhobi tu opung seniloni ada. Tulang dari batu manuru nanti ada di ulang tahun. Kalau nami somong tulang dorobot. Imana berdoro berdua tu ubah nami karena dengan ulang nomor jalan banyak pola dengan gemborong dari pertikian habis tambah dua mena perlindungan di Siborong amat tadi batalo nomor 2 saya sudah mau tadi Baroro buat pengantin ya buat si Edros masih mutiara kami ini silarahi ini sudah tahu mama ya. Jadi yang melahirkan mama ini orisinalnya ini adalah silarahi. Jadi makanya kami sebagai tulang dorobot. Jadi kami mengambil kau kerja dulu, kopung aja deh. Bisa nanti kalau ketemu kalau marga silarahi, ya kau bisa panggil awam baru ya. Silarahi itu bisa panggil tulang sama kamu. Tapi dalam kegiatan kita ini, pesta kita ini, berkopung aja deh. Saya nggak panjang ngomong seperti yang ada batang menandok. Kamu berdua sini sudah sohon ya. Sohon dia bosom karena dia tua. Jadi kalian masa muda sudah berlalu. Yang baik lanjutkan. Sekarang kita menempuh hidup yang baru. Jadi dari sini nggak ada sebutan sementara ini buat si Hendra amani harapan. Tingginya non adong mata pinong pantorong ng guru ng anak. Jadi permisi kami kaya kamu menjadi anak kokido amorao diaw.
dihamu bere nami manurung dohon di buru nami. Bison rodo tulak sumu siahan kompara sompa di bawah. Ima naung pacalo pasu-pasu ekaristi pernikahan paupunan. Saya diam matutu keluarga on jadi keluarga yang berbahagia. Jadi rohon nabi Tuhan mu bere nabi. Atur haduk pemainna tubuh-tubuh atur hati tubuh-tubuh. Nang sorong batu apa kamu main kau? Satu nomor ini, satu nomor nol. Di paupu kami ya, tadi sudah pemberkatan ekaristi pernikahan di 1 Petrus. Mudah-mudahan Tuhan memberkati kamu, keluarga kamu, diberikan berkatnya anak dan boru nanti kelak di keluarga kamu. Jadi dohon kami patuhan muda dua, tubuhan lalak patuhan gua sikoru di dolong ke perbatuan. Tubuhan anak mahamu tubuhan boru donga musaur matua. Bila tiko kujur menda di topi tabian, tukturia kaya mengalahkan saya itu sima dapo parsolia. Di sana dua kami do ulos negajang si torok rabu. Saya kian matong gajang umurmu, satu perhorasan, satu panggagian. Seperti sungai, kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai di hatiku. Kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai di hatiku. Berkatnya seperti sungai, berkatnya seperti sungai, berkatnya seperti sungai di hatiku. Mengalir di waktu siang, mengalir di waktu malam, berkatnya seperti sungai di hatiku. Aku mau mengikut Yesus, aku mau mengikut Yesus, aku mau mengikut Yesus selamanya. Aku mau mengikut Yesus, aku mau mengikut Yesus, aku mau mengikut Yesus selamanya. Jadi mau lihat tema di partikenon saha matuhami horong ni hula-hula muna. Ope ala nasada dohami amang buru markasinaga dohot hula-hula na martini dohon sisa hali Roma hami pasahato perbuini holong nami. Alai
tong do patudon nami di hula-hula na martinodohon. Ope songo konsen acara ta perjolo manon sen hula-hula martinodohon mando hata poda hata tangyang tu bereta baru pe sahat tu hami hula-hula. Tersoni ma pinasama tu hula-hula martinodohon. Boleh deh. Di lain nami itu nami opuselin. Nion mulai tema kami di udangan muna tu kami. Jadi selamat ma tu itu lae ngasih kop sude beren nami muli. Jadi saya sehat ma kamu tujuluan itu lae. Saya panjang mau murmuna asa dapatan tu pagabean. Jadi itu nami Mama Rudi. Itu nion mahamiro tu pesta ni ala lae opuselin. Jadi kebetulan lae dang boy ro tu son di Kalimantan muse uboto nami. Jadi saya sehat mah di hamu itu dah. Terutama tu lae nami na di Kalimantan. Saya gajang mamurmu itu asa boy ita pajupang muse di Arina Sogot. Jadi itu pengatin. Selamat ya. Bere. Kalian sudah berumah tangga, binalah keluarga ini dan kembangkanlah agar kalian bisa bertumbuh dan selalu takut akan Tuhan. Nama itabahiyalah kaman. Jadi ada orang sodok kok kataku pasangan maju dong ati buku dong di Palembang ati warung mendokon hata. Pasangan maju tuh budak. Secara maita. Jadi mulai tema di tuhata, mulai nang dihita saluna. Na parjolo atakon tibotokku do like kusimanurung opung selin. So natin do kan nakit le nunga gabiamu nga generalin na nga selesai. Artinya general penutup. Jadi hataku tuh itu balam tu siak nama mulai do tamu itu. So natin itu madokon ador haduk kama togu-togu ni lobu, ador hati ti togu-togu ni horbo. Nang sarma tu malaiku patugu-tugu pahopu, satu nomor nini, satu nomor nono. Jadi dapat 2 tahun ima tu bereku si Ius. Jadi atong Ius, tadi pun tulang udah bilang, nanti pas ulus tulang kata-kata lagi ya. Jadi kau udah berumah tangga, ini artinya kehidupan baru, ya kan? Jadi orang madokon dakkan ya dulang maben panjuran irere. Tong do ibur ni tulang walaupun buru apa yang kau galak bere. Artinya kalau di Jambi di sungai Bahar itu buru manik ya. Kalau datang kau ke rumahku, apun sinaga di tebing di Palembang ini, itu bersinaga ya, jangan lupa ya. Baru yang kedua, dimanapun nanti kau berumah tangga Yus, terutama masuklah kau ke punguan-punguan marga, ke punguan Manik, ke punguan Manurung. Kalau ada buru bere di Palembang ini, masuk ke punguan Sinaga, ya. Jadi dokon mata na upa sama dokon, bitang na rumiris, tuapun na tumorop, anak pedia muriris, baru betung torop. Matu tu pinatikon hujur ma tu topi tapian. Tu dia mu malaka tu si madapotan parsaulian. Saat di Solo satu betian nanti saat time ulus tulangon ba saya lut mata horas tu panggabean. Terbaik. Jadi songon naman nabay hatani amang udakon diho amang guru holak kuber yang nakingin ape ulus pasamoti apalala siro aku maribu kuber terminar buhimi. Jadi menagam dosong kami amang tebuni tehe amang guru kon puji si ahon ni terungat majalo lu pasamoti. Jadi anggia marhition sehat mahum pedua gejang umur mate amang guru asabui pahu akapo paramu. Hau segala-gala mapajak kita ni sesakeus manang na tu dia me hau padua mangalakat tu akai anak komon setong mahomu di dongan Yesus ate jadi tu berename naking hurang sikop hatane amang udah kod di tiki majalo titing marakupi jadi terutama di ho tatik kudo ho bolo siam manik
alai bolos ya sinaga buruk kumaho kan. Jadi holang tu hodo dah. Jadi alana buru sinaga doho diham. Sah ngaburu sinaga ho di jolonam. Nah hudok tu ho inang ai boa. Adong apala rimas ni bere namion. Naso tarjaloho. Dah ingot. Adong rimas ni bere namion naso tarjaloho di hari marsugut. Sotung mangalu-alu ho tu bapakmu. Tu opukku warga manik. Terroho tu hamida. Hami pe mangurus bere namion. Alana ubot waddo hami tu bere namion sian. Na tuai. Holang sorang ongan di boto hami be. Dah. Jadi ukolong holok kido rohan don namar tulang. Alanido ido ko kami tu hoinang. Ai boa mendiari marsugut. Adong rimas nyon na sotar jalom. Sotung turmangalualu tu marga manik. Umagonad do tu hame ho mangalualu daripada tu sematuamon. Ate inang. Jadi imas yang si dohonok ku Tuhan pedua ba asirohani Tuhan Roh Kudus mian di tengah-tengah rumah tangga kalian dan di dalam hati kalian supaya seiring berdua di dalam tengah-tengah rumah tangga. Jadi bere ibu kami do ulus penugu dihamu paujakon per rumah tangga muna di tengah-tengah rumah tanggam dan pola gejang dohono holang hata tangiang do dohono nami marhite ulus paujakonon di tengah-tengah rumah tanggam asa tiurma songo matanyari rodang songo bulan ritang songo bonanegala tioma songo matani mual jala ojak ma barita gabe ojak barita horas di tengah-tengah rumah tanggamu jala hope boru jadi ina perdingding maho di simatuam jadi ina partataring maho diamatam molo hurang atuso artini roho tu jabuni Bapa marga sinaga asai patorak kami alai so pertikit dang adong be ate inang dah ima songon hata tangiang sian hami bapam nang songon itulangmu tangiang ulus panogu ulus panggonggom di tengah-tengah rumah tangga muna songon ima parmusi nami karena pas saat ulus nama hami tu bere nami dok buru nami Tinggal pikiran lama kayu diu Imada romonio puta si doro pino pari Toga si nagai Antar barita tahe Iuka luka tobona paso si nagai Ahora io puta tino panai Si anino magari satu desa laualui Lihat portivion sudah doriari Toga si nagai Margana boro di tae Lumatar barita le di santo portivion Si toruoku si siama itae Iha okuta toga sinagai Anak di toga sinaga na ukar baritai Si raja bonor mai anak kasihan panai Si raja puratus mai anak cipai duai Si raja uru siap purana tahe Toluma anak iokui si raja bonori Mate tiang ito ngasuti utai Toluma anak iokui si raja puratusi Acara tusi titi Dosi hoko tahe Si raja uru Dorua anai Imahata hutan barita raja Nang sida turugi Galeri lombai Toga sinaga itae Si todu oku Si sia alai Langsung kerau cinta
Jangan dengarkan cerita buruk. Tangan di atas. Jangan pusingkan omongan orang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Biarkan saja badai menghalang, perahu cinta takkan tergenang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling setia. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling setia. Cinta di dalam hatiku hanyalah milikmu seorang. Walau dia jatuhku, yang ada hanya cintamu. Walaupun bumi terbelah, ku akan tetap setia. Walau degup jantungku, yang ada hanya boru sinaga. Jangan dengarkan cerita buruk, jangan pusingkan omongan orang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Hidup bersinaga, luar biasa. Biarkan saja badai menghalang, perahu cinta takkan tergoncang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling setia. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling setia. Cinta di dalam hatiku hanyalah milikmu seorang. Walau redup jantungku, yang ada hanya boru tijab. Walaupun bumi terbelah, ku akan tetap setia. Walau redup jantungku, yang ada hanya boru sinaga. Jangan dengarkan cerita buruk, jangan pusingkan omongan orang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya.
Mauliate ma dihamu hula-hula nami rajai Raja Sinaga. Upa potoho kami tu rajai hamudo raja nami namani puli di bagas hatang meang ulauta sadarion. Dung sipul hame marhata si gabe-gabe anon sa ma partikia tuhamu hula-hula nami Raja Sinaga. Mauliate ma dito nga tongon ni pungwata, tarlumubi ma mauliate dito hatta pandenggan basay. Makilala do hita di saluhu na hita matarajay na tasoripada dang alani gugota alay holan asi dohot holong rohan itu hatta do nataripar di hita sa darion mulai siya namamuka na sugot sahat tu partikyanon. Naparjolo tuhamu hahanggi nami dongat tubuh nami. Amang na tua-tua inang soripada. Dang boy tu pa ulaw ton moloso dituturi hamu hami. Alani holan mauliate gudang do na boy terpasahat tami. Sian hami tuhamu sian hami bolon. Dihita pa pa rin puta sila uraja tarida matutu tona ni opui dihita. Sisada luluanak, sisada luluboro. Dang mardua songo deo tuak sada dohita sa dongo deo muel. Song-songoni manang dihamu amang boru nami na boru nami. Lai nami iboto nami. Saluhu na mahu raja ni parburuan nami. Na mga lean partikia dohok gogo. Boy tipa ulaw ta sa darion, holan gugomudo na boru amang boru na upangasaho kami. Alani sa halinay, holan mauli at gudang lo na boy tarpasa tami. Tarlumubi ba dihita na marhamaranggi na mardong at tubo po para na sila raja na dong di palebangon. Dang alani lagu nami dihita na mardong at tubo. Alay takas doy di pataresok kamu dihita sa darion dengan ulota ala nito na di oputa na madok si sada lulu anak si sada lulu boru ala di dihamuak kadamang dainang popara dihita namar dungat tubuh popara na sila raja hupasahat tami ma hata mauli ate saluhuna suang-sunguni manang dihamua hula-hula nami tulang nami molo petong pelang perjolo na sida hata pasu hata gabe na pinasahat mo tuhami. Ang giat matutu songodero ni na tua-tua harbangan dahat tuhuta balatu dangat tujabu. Hata pasu hata gabe na pinasahat mo hula-hula dahat tulang nami. Apon nami marto nga di jabu. Songoni manang dihamu amang boru nami. Rajay manurong. Amang boru molo tapak kilalahon dilojan ni daging ta. Nungga magale daging ta siyan mamuka na sugot. Tarlubobi madihamu kada buru nami. Mungkin dangarong namudum. Jam tulu amar salon. Songonido dohot kami. Alay alanilas ni rohatta. Magodo sude lojai. Na dipatupan ni debatato hita holong nai tolhas may dari sadarion. Alani amang boru didok na tua-tua. Sada silop pagadong, dua silop papuli. Molo tung sada pehami siyan hula-hula una pasaton hata paso hata gabi. Sudah mahitatong dapotan duli. Alani amang baru dohonon nami mahatana si tua-tua. Asa horbos ito katadok si sabang nawalu. Parbutuha mga lilit, parmata mga lualu. Di baliad do manggagat, di bara do margalu-galu. Hata paso hata gabi. Nang pinasahat ni salu na siton na toro pinatasori pada raja. Suang sonima sian hami saluna hula-hula manik raja silau raja apu hamuma martonga ni jabu. Sonima amang boru pangatapun sian hami saluna horong ni hula-hulamu
Manik Raja Silau Raja Horas Mahita Jalagawi. Perjulu manian parumain kami mengucapkan terima kasih sama Manurung, ya, sama Manurung, sama Boru Manurung. Baru nanti ucapkan terima kasih sama Bapak dengan Mama dan keluarga semuanya. Baru nanti sama anak kami Ignatius, ya. Nah, sekarang kami sampaikan. Shalom. Horas. Bersyukur, berterima kasih hari ini acara kita semuanya dapat berjalan dengan baik, penuh dengan sukacita. Pertama, Tu Amang, Inang, terima kasih banyak sudah mengupayakan acara ini dengan begitu baik, dengan begitu sukses acara kami hari ini. Untuk Inang, Amang, sehat-sehat, panjang umur, karena kami masih butuh bimbingan dari Amang, dari Inang, untuk kami membentuk keluarga yang baru di sini. Terima kasih Amang, terima kasih Inang. Untuk Bapak, Mama, Amang Uda, Nang Uda, Ito, Eda, terima kasih banyak. Namboru, terima kasih Namboru sudah mendukung acara kami sampai malam hari ini. Aku bersyukur, aku bahagia, aku bersuka cita punya kalian. Terima kasih Pak, terima kasih Mak. Kalau dipikir-pikir, apa yang gak Mama sukseskan ini? Kalian sudah mengupayakan yang terbaik untuk aku. Terima kasih Pak, terima kasih Ma Ito, terima kasih. Untuk Eda juga terima kasih Eda. Doakan kami supaya kami bisa menjadi keluarga yang rukun, keluarga yang damai. Ya Ma, ya Pak, sehat-sehat Mama, sehat-sehat Pak. Karena kami juga masih butuh bimbingan dari Mama Bapak. Ya Ito juga begitu untuk Ito, untuk Eda, untuk Amang Uda, Namboru, sehat-sehat untuk kita semua. Mungkin itu aja yang bisa aku sampaikan. Terima kasih, Maluya Togodang, Horas. Shalom, Horas. Sebelumnya kami berterima kasih kepada Tuhan Yesus sudah menyertai acara hari ini sampai dengan selesai, lancar-lancar, sukacita. Terima kasih juga buat Marga Manurung, Boru Manurung, Bere, Iba Bere, Tulang Sinaga, tulang kami, Marga Manik. Terima kasih juga buat Bapak, Mama, Amang Inang, kakak-kakak, lai-laiku. Terima kasih. Berkat kalian acara ini berjalan dengan lancar, berkat kalian, berkat support kalian acara ini berjalan dengan lancar. Aku banyak berterima kasih. Buat Amang, Inang, Lai-Lai, kakak-kakak yang di Sungai Bahar, semoga pintu di Sungai Bahar terbuka lebar untuk aku. Buat Abang juga, buat Abang Huta Barat, ajar-ajarin aku di sana ya. Mungkin ya sekian dari aku, terima kasih. Agak liling acara ta alai yakid dohita on sude berkat itu hado boy merdalanon do dengan. Jadi sebelum kami mau liate tuamu hula-hula nami Raja Manik Silau Raja, perjulu maju kami mau liate tu akadongat tubuh nami suang soni nang akka hula-hula nami. Di hamu dongat tubuh nami Manurung mau lihat do perjuru dohon nami ala dipakai larok kami do nunga tunglu jahamuna mengulahun ulau tahun boy merdala do dengan terlumu bima di persinabung nami suang soninang protokol sangat urasau kami do bahwa nunga dang nanggo sebulan 2 bulan be tahata ayon alai hubereng dang marna
hurang hubereng se mga muna imalani holong muna tuhami. Jadi se tuhat tama toktong na mangalian akka pikiran na torang terlumubi mahasehaton dihamu dongat tubuh nami soni nang paduan di suhu nami. Suang soni nang diburu nami mauli atema dungi parok kami tunggu danggo di parok kami support muna. Boy merdadan ulau nordenggan dangong pola husuru hamuna alai hato patop di ulau kamuna mauli atema saya tuhan matutu nama balosi di hamuna saya ditabay mapasu-pasu di hamuna dilemma hasehaton suang soni nang gajang umur di hamuna. Terlumubi ma dihamu hula-hula nami mauli atema amang raja inang sori pada di pasu-pasu nang pada muna tuhami suang soni bilang tulang nami katulang nami bolutung pinang parjolo mulat nasida siang giat matutu pasu-pasu ne pasahatnya katulang soni nang hamu hula-hula nami saya ape mai tua barang nami mertaba pasu-pasu ma dilihat Tuhan di hami asang giat ma terlumubi imanion pahup pumunaon rumah tangga ni pahup pumunaon saya totong ma di pasu-pasu Tuhan. Jadi dihamu hula-hula nami Raja Manik Silau Raja maulate ron nami terlumubi ma perjolo dohonokku tulai nami suang soni nang inang bau nami bulutung piagak gajang hurok ko saotik alana bangga aulas sirwaku dakuta dope hamuna hola roh tu sungai bahar ibek kamu hami hira apala keluarga na dekat jala tarida ora mungkin diulat ke sona pala sonare terlumubi kaparamakku sehira nang mersedek kita martaut-tahun jala au pirang pola kaku au persakku madapot kamu madongani hamu ada nu parrohaon dang tarbalasawi alai pos roha setuhat tabatong na masu-masu hita dileo matutok kesehatan di hamuna apalagi terutama bolo turomo dang paramak kudok-kunokui pastor tadi ate pasu-pasu Tuhan de ate amang pastor ate saya tua matutong na maramoti amang pastor nami mangiduau totong ma tameko kamu hami bolutung pedi dia mertugas di ladang dituhani pasu-pasu hamu mahami terlumubi ma nion ima laimon dohot parumain nami iboto munaon asang giat gabi rumah tangga na denggam maon tujuan nyarion gabi si ulo yakka poda na uli maon siak kami terlumubi ma siak kamu hula-hula nami. Jadi suang-suang ni pelang akka termasuk suang ni mana pariban na Kisuta Barat wala dua doha muna ajar-ajari pangang gimana teh posorahku nyani sungai bahar selalu pesatu muna bolo hubereng go dang na sebega muna hudok kodo memang boy madohonon keluarga siti rumah molo hubereng keluarga muna au sangat bangga do berkeluarga tuha muna mungkin bolo dibadik kodo sangat tu keluarga nami mungkin danga bodo pehami sangat kamuna alai pos roa nami pos maroamu terlumubi ma dilai nami dohot ala inang molo tungadong akan hurang lubi mungkin cara nami pe naro tu sungai bahar naro pe hamutuson tu pale bango di lahula unon bulutung pe hurang pajak konon nami dang nalani tu isneroha nami palias mai ba mungkin alani pikiran akana mamikira keulau todo buktina puji Tuhan Tuhan memberkati merdala dohot denggan. Jadi suri na ibasa-basa ni Tuhan do. Molo tung mula pehamu adiga manang namar sogot. Saya Tuhan tamatotong na mga ramoti hamuna di padalanan sa tu sungai bahar. Di bagasa kesehatan, jala di ramoti Tuhan, jala di paso-paso ma terlumubi ma di lemak ka sehaton ng gajang yumur terlumubi ma di lekko do inang bawa ate. Jadi suang soni nang di Palembang. Holan huda potok kamuna raja nami hula-hula ima lain nami nomor bor raja guguk atau pro di jalo hamu satu paraman nami nang ilang bau na pangamai maulate wala pajupak kita artina tungbang garo hami di pajak kono muna boto hami do loja hamu mangurupi ima nyon hula-hula namion alai pos maro hamuna nalianon ni Tuhani do pasu-pasu di hamuna sayang giat ma lam tung jono namanyan hubungan muna dohot nyon hula-hula namion alana mulutunga dong pe anon ulau di hami perjolo do hamu dapat toron nami
baru pe mungkin pabombu nama anon ima tu hula-hula namion. Jadi iban na hurokon pigahali martodong nama hida. Hurasa mungkin tak koto pigahali hurokon ni. Memang ido ada batak. Jadi harap doroh aku mulu tungarong pe akan hurang komunikasi sonda selingok kita so tung makurangi ma rohamuna. Terlumubi manyon ima tulay nami dohot inang bau nami sonak kaparaman nami bolu tunga kana hurang lubipe nasida maradopo kamu ubotor naburjudon bangga aulekku sayang gia ma lam turinggan nama lam tu kompak nama lam tu sadana mahamu ima mapargelekok kami setotong ma pasu-pasu hamu ma keluarga nami asa tong dilihat Tuhan hasehaton do pasu-pasu terlumubi ma nyon ima di helamunaon suang songon inang parumain nami borumuna. Jadi dang pola gudang dohonokku saya tuhat tong nama masu-masu. Jadi song da mangapu ma jumani 10 pitu ma 7 mani 10 lalu. Hatana uli hatana denggan nang di pasatamu hula-hula muna to hami di apu hami mai martong atongan ijabu. Mauli ate ma. Bersyukur maka mulatehon paso-paso ni Tuhan na tung masay subbal ganay di tonga-tonga ni ulota apalagi bagas saderion. Ada orang so itu ibagas tangiang perjuli hita merede ima laguna oleh karena kemurahan Tuhan ku ada sampai hari ini ima laguna rama boto di tasudiate ram mangedeu meita sada dua tulu oleh karena kemurahan Tuhan ku ada sampai hari ini oleh karena kebaikan Tuhan janjimu terjadi bagiku ku sembah kau Tuhan ku sembah kau Tuhan ku mengangkat tanganku selamanya kau ajaib bagiku ku sembah kau Tuhan ku sembah kau Tuhan ku mengangkat wajahku selamanya kau hebat bagiku. Tapasada rohatta martangnya kita songon ede puji-pujian na baru di deho kami do Tuhan hapor seon nami maradu poko apala ibagas tikyon Tuhan sudinai boy merdala dengan ala asi doholong ni roham tarlumubi maali Tuhan diulaw nami apala ibagas sadarion ima ali Tuhan dinamamuhay keluarga manurung nang songoni manik silau raja mamuhay ulaw non sen nama sugot ali Tuhan sahat tu bagas tikyon natong tong do di bagas padongan yomu natong tong do di bagas padjongjong yomu ulaw di bagas tikyon ali Tuhan marhite ton dimpar bediay boy Tuhan mardala denggan di bagas dame nasyokoi marsi paululuan na dua hasuhuton ali Tuhan penasida maringanan sahlu na ali Tuhan jongjongi keluargai pasu-pasu nasida ali Tuhan lehon akka sakap ni roha nasida asa tongtong nasida marlas ni roha na lau menguduti ngulu-ngulu nasida siganu pari apalagi bagas tikyop peli Tuhan na tongtong dohami ro marsobba tua do pambali Tuhan ibagas uduk dok serep ni roha pasahaton ima bere nami naksongon iburu nami naung majalo pardonga saripeon parumah tanggaon di bagas joromi marhite naposomi Tuhan ipasatami ma keluarga ni bere nami tuho ale Tuhan asa tongtong maramoti nasida pasaut ma ale Tuhan disaluhut dia kasakap pangiduan nami keluarga besar dia kana makaholongi bere nami ale Tuhan alani ale Tuhan asima roham asa homa pasatoni di tonga-tonga ni rumah tangga nasida ali Tuhan asa sibuan goaron sibuan las ni roha keluarga ali Tuhan di tarlumo bima ali Tuhan dihami hula-hula marga sinaga ali Tuhan
Tuhan, dinong sikop dia ke ulau no saluhna. Sudinai ale Tuhan alani holong mudo boy mardalan dengan ale Tuhan. Alani ale Tuhan di botari narion ale Tuhan. Nganeng merdame sonang mahami siat tonga-tonga ni inganano nali Tuhan. Dongani mahami dia kapardalanan nami. Pataruh kami saluhna tu inganan nami ale Tuhan. Boy pajupang rap dohot keluarga nami ganup marsada-sada ibaga sonang soha ribu-ribuan. Alani ale Tuhan ipuji kami maho. Marhite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Martangnya kami tuho. Amen. Horas madita. Ipasatay matamu raja ni pemurun nami manuru. Dihamu ala di bagasan uli dohot dengan di basana. Boy ulaut di bagasan darion dengan berdalan-dalan une. Dang ala ni gugut tahun alai holang ala ni basa-basa ni satu watta do. Dihamu hula-hula nami Raja Manik silau raja. Di son rodo kami pamurumuna Raja Manurung. Songo pabuahon las ni rohanami imana dengan ulau tumardalan. Diwani di son diwok kami turun tu si banganon. Si masih banganon na tebo diwani. Ot nokodik so sedia be nei huon nami on las marohamuna asa songon hatan itu tu ma si titik masih opa gulang-gulang parauna. Otik so sedia be na di patu pahami on saya gudang mana pinasuna. Mati. Bata dia kasaluhut asidot holong ni rohana na pinadar tuhita ganu marsada-sada na marhula marboru nunga tutu sikop ulaut ta sian na sugut saat saderion nagabe simbol maon harohami tuhutamuna manikir tanggani boru nami dohot hela nami molotung simbolis peon raja ni mamboru odo namasa di kota Palembang oma upasatami ma deke siudur-udur hirim rohanami hirim rohata sogot haduan udur rap tu dolok udur rap tu turuan mahita marula boru lumobi ma hela dohot boru nami Matutu. da deke sitio maon raja ni boru tio ma kapadara meningolu ni hela dohot boru nami tujolon naon jala ditupahi sian amata debata sude pasu-pasuna Matutu. suang ni deke sahat matutu hita saluhuna sude pangiduan ni hela nami boru nami tujolonon atong raja ni amang boru songonatan situ tua mado nami bago na hal maralto ma na niagata na dirobian molotung pesongonon na upasatami deketio de kesa doko seyudurudur las ma roamuna jala de batama mama sumasuhamu Matutu. silo boti ma marsi jalang ama hita Mencai holong do